Dyma Branwen, chwaer Bendigeidfran. Mae hi yn byw yn y castell mawr yn Harlach. Dyma Bendigeidfran, brenin yn Ysgedyn. Mae o yn gawr mawr a mae o yn frawd I Branwen. Mae brenin Matholwch yn paratoi I gadw'r castell Iwerddon I fynd I Harlach I gofyn I Bendigeidfran gan I'r tad I priodi Branwen. Mae Matholwch a'i filwyr yn gyffroes I adael Iwerddon I fynd I Harlach. Eich mawr hydy mae eich cwch wedi cael ei paratoi am y daith. Hwylodd y llongau dros y môr I Harlech.